Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Neda Brahîm Bore me di xelekeke nû ji bernameya xetên bêfirêm de. Guhdarên me îro em daketin ser xeta Keracata. Tam nas bikin çi pirsgirêk û astengê vê xetê hene, me ev hevpeyvîn bi gelek şofêr û welatiyan re kir û wa bi vî awayî bersiva me da. Merheba ji te re. Ser çavê min bi xêr hûn hatin ehle û sehl. Dikar xwe ji me re bidin naskirin? Ez Ridwan Ehmed ji mir dibê Ebû Ehmed xeta garajê ez bi navê xwe diştexilim taban. Ser çava birêz Ebû Ehmed. Pirsgirêkên xeta garajata di nerîna te de çi hene? Xwedê pirsgirêkê me berî niha jî me ji wan re gotibû civînik me par çêbû te fêm kir 35 bû kirin 30 û ma 30 banzîn jî vegeriya 60 niha bû 75 û kirin 80 û ma 30 me niha hinek ser mesûliya xwe kirine 35 û hinek me gotî heme 35 bistînin û hîn tesîre ji me nanî. Yanî we ji ber xwe zêde kiriye kiriya rê. Me du roja sê roja me wek xwe hişt. Me dî wek dibêjî la heyata lî men tûnanî. Fêm kir ê qenat Swês idrab rakirin rasen pêk anî. Polîsê terîqê hat rasen ji wan kirin 45 wan 40 xwest. Fêm kir ji birê xwe. Ê me em bendî wan man. Te dî me got em tecawizê nakin. Ji ber got ne mişkileyê e. Wek dibêje em man rasta rabû me tilqa ezat me kir 35. Birêz Ebû Ehmed xeta wê a geracata çend kîlometre û çiqas benzînê dixwe? Çûn û hatin taban her siyare benzînayê şik dikin. El mesele ne di benzînê tenê de yî. Mesele dûlab, zeyt, ti yî, rasmalê te yî. Yanî te hema bide ser hev divê sîna ji xwe ew ser jêkirin e. Te fêm kir ji birê xwe mesele benzînê bi sehl. Ti xetên di derbasî xeta we dibin yan xeta we riya yê ji halê wê yî? Bi Xwedê her xetik li halê xwe yî be tecawizat her wê hebin. Ez jî ez da carna dirim û ez dibînim siyare tune ez ê ji xet kira û ê dijî ji me re radijênê û bûyî wek tişkî rotînik am. Me ro rast dibêje yanî wenikan ji xwe fedînin ti carî ranaş. Dan û stendina kesê sînaa çaxa ku hûn dirin cem wa bi wer çawa yî? Ê bi Xwedê her yek eleqatê wî bi ê me'limê ku dirin cem nas e, dost e, heval e. Heseb merîfa ye. Hinek muhterem in, hinek cezar in, hinek camêr in. Ti cudabûn di navbera mehelek û mehel sînaa heye li gor ku hûn dibînin? Em lewazimê firêma cem yekî bi 800î bû, ez çûm cem yekî din min bi 350 kirî û nefs jî heye. Kes ser vî tiştî disekine? Ê bi Xwedê el esas temwîn heye. Çilo li firna digere temwîn, gerek li qit'eyê din jî bigere. Gerek ev tişt merceîk hebe ku mero vegerê. Yanî çima tê bi 350 ev ê ha bide? Ekîd ribeh. Û ew ê dijî bi 850 ekîd ribeh. Ê teyib çima? Şî bî nûrullah. Em nabê ne ribeh. Tu wek şofêrkî çi daxwaziyê te hene tu ser xeta geracata kar dike? Daxwaziyê me xeta me bil esil mirî. Got bû saet sê. Ê gunda çûn xeta me yanî tê rikava bigere. Te fêm kir ne wek ê Qenat Swêsê, ne wek ê Enteriyê, ne wek ê Kurnîşê. Heya saet dehê bi şev tu kari bişixulî. Wextê tu ji xwe re bişixulî. Ê me ek de ka bimîn. Îro vêz bê ez saet yek hatim siyara kil vir tune. Ez mamim tenê. Zarokên bendî min firavînê. Ez mam mam kes nehat min vala kişand. Wellahil azîm. Yanî hereket sivik dibe gerac. Erê dextayê di sê saeta qewîne lê piştî bû sê çar sivik dibe bi derb. Ê gunda çûn xelas. Vê talê goyê xeta we û xeta Qenat Swês û xetin di têxin gerackê de ev tişt nefizandin yan na? Ku ferah be û riya me mah bibe wek nuqtik civîn ji teva re gelkî baş e. Bes zehmet ji ber ku ê Qenat Swês têra wan tenê nake di halet zerwê de fî hal wextê şixul hebe. Em ana va ana va valay. Tê bê va geraca te valay. Ê ne ne kafî ye. Tê hesaba bike hed edna û hed eqsa. Piştî we kiriya rê buha kir. Welatî gazna ji vî tiştî dikin li gor we hûn dibînin. Xwedê ji ber xwe hinka da û hinek jî ti bikinek sîh jî gazin dikirin. Sîh jî gazin dikirin û ev çi pênc wereqeyî ya bikin pêncî ya bikin 25 te fêm kir yanî gazin her ti nikare cehdê razî bike. Razîbûna cehdê zehmet e. Şekla em teqebul heye. Piştî vê banzînê got biha. Saet xweş bavê Ehmed. Ser çavê min ez zor spasiya we dikim. Merheba. Ser çava alo sala. Dikar xwe ji me re bidin naskirin? Macid Silêman. Ser çava Birêz Macid. Birêz Macid pirsgirêkên xeta wê geracata çi ne di nerîna te de? Xwedê xeta me geraca xasten aliyê geracê gom disekinin. Foksê tên heme teqrîben ew tewsîlat tên. Tên navê sûkê dibin cem textora dibin digihên hara yanî em li wir sekinî bi derewa dimênin. Saetkê du em nên heta foksek xerîb were ya gonas nekê cih heta wê tewsîlê bidê me ya ema wekî diyek terêwa ew dibin. Foksê çi? Foksê Dêrikê, Terbespiyê, kamil ê wê xetê tên dibin û gelek fok jî hene sibeha tên mesela garajê nasekin hemû mewqifê we bûne sûkê tên sûkê disekinin. Ew jî tadeyê ji me re. Yani garajê sekinî baş çêtir bû ji me re. Yani li gor got tu di xuyanîkirinên û xetin di derbasî xeta we dibin. Fokus bi xwe ê ji Dêrikê ji Terbespiyê tên ekterê we ew tewsîlat digihên beled digihên hara. Em dixwazin kes ser va bisekinê wa jî kê bisekinê ne yanî xelas mewqifkî heye garajê li garajê bisekinê daxî. Nirxên mazot û benzînê piştî buhabûna êna hûn çawa dikin? Bi xwedê qisat ne nû bihabûna benzînê yanî got biha ba tişkî baş bana me yê yanî baş bû. Mişkila wê nake kêrna yanî motor ket motorê siyarê du heyv heyfe siya ya çara motor lê xistiya. Yanî siyara arzanî erzan bikeve sînaa de îro qetaya erzan divê sed hezarî motorê xwe deynê. Û de zeyt jikê nefse çîke yanî zeyt ji kîlo bi 800 werqî din ama ew zeyt jikê pîse bikêrnayê. Ne bes benzîn yanî. Piştî vê buhabûnê di nirxên mazot û benzînê de kiriya rê kes ser sekinî kesî ji wer biha kir yan we tiştin dikirin we ti icraatên diçêkirin. Na na kesî biha nekir çend çûn çî kirin kesî got eleqê me jê nîna ser mesuliya xwe bistên ne ser mesuliya xwe stên ser mesuliya xwe rekî mesela niha kê şifêra hemka sih û pênc nav xwe da sih û pênca distêne. Welatî gazin ji vî tiştî dikirin? Na xwedê welatî ti gazinê welatiya nîne yani bil'ekis hinek ji waswar dibin 40 werqî jî didin û dibê heqê we 50 hejikê ne ev tenê yani bi xwe sarê sînaa dibînin te eciz bûna we nîna. Te behsa sînaa kir dan û stendina kesê sînaa kar dikin. Bi wer çawa ne yanî çaxa wexta qit'ek ji seyara te xerab bû tu here sînaa çiqas wext bi ter dixwe heta wê qit'a te ji ter wek got dibê diselihîne. Xwedê wext heye her tişkî û halê xwe derbana dûzançî yani dûzançî şixulkî basît em çend piştî sê roja dibê were heta dora te were. Tu motor vekê kêmayî tê înke sax tê tê de bimêne sînaa de. Vê ji xêra qit'a mesela her dikan kê dikana dî ferqa 300 400 werqî serê qit'eya. Qit'eya vê em dibêjin mesela 200 300 werqî ferqa wana her kê 200 300 werqî. Qit'e bi hezara cem hinkî bi hezar yekî bi 1700 ne cem yekî bi 800 ne ferq gelek heye. Kes ser vî tiştî nasekine li ser kesê gul sînaa kar dikin. Xwedê hene em dixwazin got bisekinin û esara hemkê bikine yek. Belê wek şofêrkî ser xeta geracata kar dike. Çi daxwaziyê te hene? Xwedê daxwaziyê me çi bin yani xwedê xeta me berê miriya. Yani xet piştî nîro va xwe wa siyaram dorê de belkî ev zêdeyî saet û nîv kê sekiniye di rikab nû vira hatine. Yani rikab xwe aciz dibin. Daxwaziya me pişkî kiriya me zebitan ba tesîraka münasib ji me danî bana û ser sînaa jî sekinî bana gelkî baş bû û ji bo wa foksa ji kê dîsa dibêjin belkî lexû kin wana kê wal garajê axir mewqif ji war bihêlin. Ew ji me gelek yani 170 taksî yani 170 aile bêhtir serê heye ser vê xetê. Û sekinî ba baş bû yani belkî ji xwe re alem rezqî ba kes neşûba devera de. Saeta te xweş? Ya we xweştir ser çava we sala hûn bi xêr hatin. Merhaba. Ahlan serçava. Kar xweşmar bidin naskirin? Bavê Hesen xeta garajata. Serçava bavê Hesen. Bavê Hesen çi pirsgirêkê xeta wê garajata hene? Xeta me garajata saet dibidi do pêvê hereka garaja me namîne hereka şixulê me namîne. Ji bidayeta sibehê dijî foksên me nî ê gok dêrikê tên ê tirbespiyê tên gok tên ji dêvla gok rikaba li cem xeta me deynin. Rikaba dikin tewsîle û ji xwe dibin nava bajêr. Daxwaziya me ev ê gok em ji cîhatê muxtes dixwazin gok derbasbûna foksê xitûta ji nava bajar qut bibe. Yani we got te da xuyayî kirin xetin di derbasî xeta we dibin. Cemî'ê xitûtê Qamişlo ê serbîs xeta Kornîş xeta Qenat Suez xeta Enteriyê cemî'ê xitûta tîcahatê wan garajin. Bi alem gava gok diçê disafirê garajê gava gok diçin garajê ji wê ditên rakibek di rakibê li pêşiya wana hebe radihêjne. Baş birêz kes heye ser dora seravîsê we disekine? Berpirsiyarê xetê heye berpirsiyarê xetê heye ew ne ji bo dorê binezimîne ew ji bo pirsgirêkin me hebin em jêr dibêjin ew darî cîhatê menî ew jêr dibêjin reîsê xetê û lijna me jî heye. Ewana muxtesim vî tiştî mesela gok tiştek ji me lazim be kaxet bin ewraq bin tiştek bin ew darin cîhatê menî wekî di ser dorê em dora xwe dinezimînin her yek ser dora xwe derdikeve ji dora xwe razîne. Ana gelek xetên dide çaxa go dorê dinezimînin her şofêrek tişkî dide ew berpirsiyar ew mesulê xetê. Awe jî wilo ye. Ha ême jî yek heye em serê siyarê em her yek 25 wereqa didinê evaya tewî me ji ba xwe daniye evaya. Ferd nekiriye ser me kes. Ev me ji ba xwe daniye. مرحبا. اهلا وسهلا. فيك تعرفنا عن حالك؟ محمد نور من عنتريه. اهلا وسهلا بريز محمد نور، انت كمواطن من العنتريه او تروح بخط الجراجات، كيف شايف سعر الطريق؟ مناسب لك؟ والله انا شايفه مناسب يعني. في نحن عندنا السيارة في أعطال، في هاي أسعار السيارات كله، يعني إذا يتعطل السيارة كل شيء غالي، قطع غاليين، بنزين مو مزبوط، ما عم يجي البنزين مزبوط، جبار يعني كويس، سعر السيارة كويس، سعر الراكب كويس. لا أنت كمواطن لما تركب مع شوفير، تعامل الشوفير معك كيف بيكون؟ كيف شايف تعاملهم بشكل عام معك؟ في عالم معاملته كويسة، في معاملته مو كويس، يعني ما تقدر تشمل الكل. في يعني في كثير، في شوفيريه معاملتهم كثير كويسة، في شوفيريه ما تقدري تحكي معهم، يعني مثلا بدك تطلعي توصيله مثلا من منطقة لمنطقه، يطلع شوفير تقولي له بدي اروح على يعني مثلا على نقول على قدور بك، يقول لك 400 ليرة، او في شوفير يقول لك 500 ليرة، وفي شوفير يقول لك 200 250 ليرة. هلا انت كمواطن خاصة بالليل عم تعاني من عدم توفر السرافيس، او في كثير شوفيريه عم يحولوا سرافيسهم لخصوصي، مر معك شي موقف من هذا؟ ايه في، هلا ما في بالليل، ما في بعد الثمانية ما يضل ولا سيرفيس، كله تكاسي وكله استغلال، عم يستغلوا العالم. يعني شوفير تاكسي بس صار الساعة 8 9 يصير ياخذ 500 ليرة، يعني نحن بدنا انه يكون سعر واحد، ما في داعي 500 و300 و400، هاي اللي بدنا اياه نحن. يعطيك العافية. اهلا وسهلا. مرحبا اشترن. اهلا سرچاوا. كار خوش مر بدنا اسكرن؟ از قاسم محمد مش باجاري قامشلو. سرچاوا بريز قاسم. بريز قاسم توك ولاتي كي دراويس گراجاتا سوار دبه. كريا ري بور چاواي. ودي بالنسبة كريا ري يعني بينج ورقة جمرة فرق ناكي، بس شنا دي هنا قالك جرانن متخصم سر وابسكنن، يعني ايرو بينج ورقة كريا تاكسي افيتنا سري بينج ورقة قيمتين نينا، بس شتنا هنا اضعاف اضعاف افيتنا سري. مهم كيلو جران الملات يعني. دانستان شفيري گوسر خطا گراجاتا کار دکن بور چاوانه. خودي باش جامر كاري خود كونم جبار سوارتي وتشتكتن يعني عادي وقت ايروم حقي خود دن اوجي حقي خود بن ما نكار كس نكاري بيشتغلي. ساعتات خوش. سر شافا عرف سالا قال كي بخير. مرحبا اشترى. مرحبا سر شافا. كار خو بدنا اسكرن جمرة؟ از مصور فيصل متجولا مقام الشو. سرچاوا بريز فيصل توك ولاتيكي السرافيس خطا جراجاتا سوار دب دنارينا تد كرياري باش جورت وك ولاتي باش يعني سيهو بينج ورقة عادي يعني او شيء تعدل وانتي ومثل تصريحات يومان يعني عندك شيء. دانستنا شوفيرين سر خطا جراجاتا بور كار دكن تشاوان دانستنا وا بوره باش يعني تشكي غلطي ترني يعني درنتين وتشتنا يعني عادي يعني معملة معملة تاون خوش. ساعتها تخش؟ تخش سر شابا.